Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb tuaj hu nkauj rau lawv lub zos Npab Lauj Lws na. Lawv lub zos no kuj nyob tau kho siab thiab nyob tau ntxim nyob kawg li. Lawv kuj sawv daws tuaj pov pob lom zem kawg na. Txhob ntsaj ntsaj tsam muaj me nyuam, txhob lam thuam hmoob xyooj kub me, txhob qab plej tub rau hauv paus. Paj Huam, lus Paj Huam, yus noog a. Lawv tuaj pov pob lom zem kawg li na. Hnub no Paj Nqeeb Laim nkawd tuaj hu nkauj rau lub zos no na, nkawd los pov pob na. Los hu nkauj cov tub hluas Hmoob Thaib pov pob na. Neb tuaj dab tsi os ob niag? Lus, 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 หนึ่ง สอง สาม ห้า หก Alo, alo, หนึ่ง สอง สาม ສະບາຍດີປີໃໝ່ເນາະ ຂອງບ້ານລ່ອງເກົ້າເຮົາເນາະ. Nyob zoo xyoo tshiab yog hauv peb lub zej lub zos Looj Kauj no. Hnub no zoo hnub los yog zoo xyoo kuv tau tuaj koom nej nyob rau hnub no los yog xyoo no yog. Yog li ntawd xws li cov puj yaim npab ntawd kuj yuav kom kuv los koom kev lom zem thiab. Yog li ntawd kuv kuj tsis paub dab tsi thiab yog, tab sis mas kuv xav hais tias kuv tuaj deb deb tuaj thiab yog. Yog tej puj yaim npab los yog tej neeg tej tsab tej ntxhais tej vauv los yog tej me pog cuag yawg cuag tuag rau lub xyoo tshiab yog. Niam xyoo no es nim txog lawm pom xob xyoo pom xob tuaj, lawv sawv tuaj ntoo es nim txog lawm yawm xob xyoo es yawm xob tsis paub tuaj nrog yuav tuaj thwv lub me mob npeeg. Faib nrad nas hiaub tuaj ntais peb lub me zos Loos Kaum no es lub me pas teeb es thiaj li ci tuaj. Lub pas teeb thiaj ci tuaj tsis dawb paug, cas xyoo no zoo niam mus tuaj nqi zoo xyoo es kuv thiaj tuaj ntsib tej kwv tej tij laug tes neej tes tsab tes tub tes ntxhais no tuaj rau nej lub